Recientemente na Garage Cordia a tuma lugar entrega di un vehiculo nobo p'e team di 24ora.com, cu e meta di ta mas visibel rond di Aruba y pa por cubri varios noticia na mes momento, a dicidi di adkeri un vehiculo mas. Ta trata aki di un Toyota rav 4 ultimo modelo den su version hybrid. Alvin Thijssen di Garage Cordia a konta di ta sumamente kontento ku 24ora.com a eskohe e outo aki pa asina por kubri tur notisia rònt di Aruba. Thijssen a elaborá tambe riba e vehíkulo splikando ku mirando ku ta trata aki di un hybrid, e konsumo di gasolin ta unu hopi favorabel, spesialmente pa kompanianan ku ta move hopi manera entre otro 24ora.com. E rav 4 aki ta uno full ekipá ku entre otro su backup camera, sensors, six speaker systems y hopi mas. Locual cu ta hopi importante ta cu Garage Cordia a customize e auto aki tambe n'e necesidadnan di 24 ora, cu un sistema interno di comunicacion ultra moderno, luznan dilanti, patras y tambe ariba di e auto pa usa ora cu ta cubriendo un noticia. Na momento cu un compania ke cumpra un auto, ta scucha e cliente su necesidadnan y asina ta implementa e cambionan pa e por ta na su agrado. No ta trata aki di e rav 4 so cu por haci e posibilidad aki, pero tambe otro modelonan di auto cu Garage Cordia ta bende. Pa esnan cu ta interesa, nan por tuma contacto cu nan departamento di benta na telefon 281 4451 of pasa bishita Garage Cordia na Camacuri pa mira y test drive e auto desea.